Já, eitt nú niðurstað á gríðarlega mikilvægi sigur á töflunni. Já, bara geggjaði sigur, bara við þakka Háka stuðundunum að koma. Þetta var bara geðvægt að spila fyrir framan og ég held að 1-0 sigur sé bara besti fílingun. Þið hlýtti á að vera gríðarlega sátti líka með úrslit í hinleik dagsins, þar sem að þeir eru núna já, komnir upp úr fallseti. Já, það hjálpar úrslitinn. Þetta ekki komið hjá okkur, það þrýleikir eftir og við viljum vinna þá líka. Eða koma svona eins og við mættum í dag, þannig að þetta gott plan hjá okkur og við þurfum bara að halda haus. Við meginum ykkur fjóða hátt eftir það segir og hérna vonandi bara að spyrja við svona restina tíma. Það kannski kaldtælni örlegan að þessi sjálfur keppingingur í hákaliðinu sem að fellir keppingingana núna í kvöld. Já, ég meina, þetta eru meir og minna allir vinir mínir sem við erum spila móti og það alltaf ja, mjög sætt að skora móti þeim og vinna. Þannig að sérstaklega þegar þetta er svo mikilvægt fyrir okkur, það var þetta ennþá sætara. En meðan að fullu respekt á þá, þeir voru einu færri í 70 mínútur og stóðu sig bara með prýði og er alltaf fyrst og fremst bara mjög ánægð með sigurinn og bara geggjað. Kemur inn að þeir voru einu færri mjög lengi þetta. Sástu atburðarásina sem átti í stað þegar hann fær rauða spjaldið? Nei, ég sá þetta ekki alveg nógu vel, en slæri hann í andlitið. Ég stóð einn inn í fokkin mínútu þegar ég... Já, slæri hann í andlitið, ég staði bara beint rautt, þótt þessi fast eða laust. Ég held að þetta sé hárrétt, en ég er ekki alveg búin að sjá þetta. Þegar Víking Reykjavík í næstu umferð og síðan er svo auðvelt prógram. Ertu bjartsýnn á að þið verðið réttu með yfir auðlunina þegar að flauta þið til á mótinu? Já, næsti leikur Víkingur. Þeir eru í bara þurfum að vinna titilinn og þeir eru búin að spila vel og við þurfum bara að koma með sama hugafar og byrjuð það bara á morgun á æfingu. Og það er bara geggjað prógram framöndan. Gangi vel. Takk fyrir.